Saya ingin menjadi bidan. Saya ingin membantu saudara-saudara saya yang berada di pelosok. Nama saya Susuangin Bu, asal saya dari Papua. Cita-cita saya ingin menjadi kepala dinas pertanian. Cita-cita saya menjadi pendeta supaya saya bisa berdoa orang, supaya orang bisa sembuh, bisa jalan, yang buta disembuhkan. Ya, waktu Yosua lahir, ketika kami tahu Yosua nggak punya anus, kami sempat kecewa dan sedih juga. Bukan membaik, tapi Yosua kritis dan dianggap sudah tidak ada. Dan waktu lebih parah lagi, waktu kami bawa ke Jakarta dan dokter katakan bahwa Yosua tidak bisa tertolong. Dari 3 rumah sakit di Jakarta sampaikan begitu, dan kami sangat kecewa berat waktu itu. Saya lihat anak itu kasihan sekali gitu loh, kurus banget gitu. Maksudnya kita pikir ya, kalau kita punya cucu gitu, gimana gitu. Selain bantuan pengobatan yang paling besar bagi kami dari Yayasan Buddha Suci, juga perhatian. Sejak Yosua operasi sampai sekarang, Yayasan Buddha Suci Indonesia yang tidak pernah lepas Yosua. Mereka sering pantau Yosua, mereka datang sering mengunjungi Yosua, kunjungan kasih. Mereka datang lihat. Jadi itu sangat bantuan yang sangat besar bagi kami. Akhirnya kita kunjung kasih berapa kali, udah itu kita bawa dia ke Jakarta gitu. Sampai sekarang akhirnya bapaknya dengan mamanya juga jadi kita punya relawan. Dan bapaknya kan waktu itu bilang, dia pikir kita yang sumbang ini biaya semua. Ternyata waktu dia ke Rusung, dia tinggal di Rusung, dia lihat ternyata biar pengulung juga sumbang. Dari sana dia ini terpanggil lah gitu, terpanggil bisa juga bersumbang dan bisa jadi relawan. Kadang kami datang ke pasien dengan sakit, dengan berbagai macam penyakit. Mereka sudah tidak semangat hidup lagi. Tapi saya harus datang, saya memberi semangat kepada mereka, saya memberi contoh kasus anak saya yang sangat berat dan rumit, ternyata bisa. Sehingga intinya bahwa pasien itu sendiri harus bangkit. Jadi saya memberi mereka semangat, terutama pasien dan keluarga, bagaimana mereka harus bangkit dari sakit ini.雅琪发生灾难的时候，张人就第一句话：“你知道不知道？”26那一天就到了，下午就到了。那时候一带灾区的时候，好像是做梦一样。刚买下去13000多人，他说我最需要的现在是4代。我爸爸孙他们总共有11个人头，那时候真的都没有一个尸体我可以见到的，可以看到的。那个是我堂兄弟。全部尸体就在那边，小孩子的肢体一路上都是这样走，1岁2岁的都很多。回来之后呢，我们就开始去做那些工作了，看灾需要什么，需要帐篷，需要什么。那时候总会也是摸了好多东西，要来印尼怎么去做，就开始一直去谈。我们这样一直这样走下去。Yayasan Buddha Suci Indonesia.
saya. Alhamdulillah kali, senang kali, saya bahagia lagi sekarang. Nggak ini, dulu kami kan sewa rumah, sekarang udah ada rumah sendiri. Alhamdulillah kali, senang kali saya. Saya kalau jumpa sama Pak Rojak sama itu ke sini, kita dibimbing sama dia, kayak mana susahnya, kayak mana ininya, dikasih lah ini. Sekarang kami udah enak, alhamdulillah. Kalau sekolah dulu diantar sama orang tua, diantar sama kakak yang lebih dewasa daripada kita. Gitu. Setelah ada jembatan, nah di situ kami sangat berbahagia sekali. Setelah ngabsen, saya kasih motivasi juga buat anak-anak. Dulu saya nggak pakai bangunan yang seperti ini. Saya dulu itu pakai alasnya, pakai tikar. Kami itu sangat berbeda sama keadaan seperti sekarang ini. Sangat bersyukur sekali. Ingat waktu nyebrang, tapi setelah ada jembatan, kami bisa sekolah lebih layak lagi seperti orang biasa sekolah. Tidak terhalang oleh air, tidak terhalang oleh banjir dan lain sebagainya. Sangat terima kasih kepada Kak Berna. Kami dari anak-anak tim Badru ya. Tim Badru, salah satunya saya sangat terima kasih banget untuk Kak Berna yang telah mungkin perantara ada sasak, ada jembatan di kampung kami ini. Terima kasih. Dengan adanya banyak padi, kehidupan kita akan lebih baik. Karena itu pondasi kehidupan masyarakat kami orang Dayak. Yang menjadi kebanggaan saya di Dusun Bangan ini yang belum dicontoh, kebanyakan dusun lain adalah anak-anak muda. Anak-anak muda sekarang juga begitu aktif dalam pertanian. Kami itu tidak bisa lepas dari kerjasama. Kami tidak bisa lepas dari kehidupan sosial. Jadi kami hidup harus bermasyarakat. Kami harus selalu gotong royong, kerjasama satu sama lain. Karena ini memang sudah ditanamkan dari nenek moyang kami. Nama saya Asnawi, saya berumur 31 tahun. Saya menghidupi keluarga dengan 2 anak. Ya karena asap ini kan asap beracun, Pak. Saya dari pagi sampai siang 3 kali dari bawah ke atas 60 kilo per panggul, bisa naik turun 3 kali. Per panggul 60.000 bisa 55.000 per panggul, bisa jadi total penghasilan bisa mendapatkan 160, bisa 150. Ya insya Allah cukup. Kan kita punya apa sih namanya, harus punya pertimbangan. Penghasilan kecil, kita harus mengecilkan pengeluaran. Rp169.
根据统计呢，就是印尼有1200万到1400万人口，明天要吃什么，可能还比较担忧哈。那有钱人呢，已经超出日常所需要的，而且都可以比较悠闲的，大概有3-4千万人口。这个比较已经富有的这个，如果能够2个人去帮助1个人，就不得了了。这个等于说就没有贫穷的人了。Kita juga memberikan perhatian dari sisi pendidikan, kesehatan, kebudayaan, dan juga ekonomi. Jadi kalau kita bisa memberikan sesuatu yang baik kepada yang membutuhkan, ini ada satu kesenangan batin yang tidak kita pernah dapatin. Yang paling menarik itu adalah ajaran master tentang bersumbangsi, cinta kasih. Karena memang bagi kami masyarakat Dayak pun sejak nenek moyang kami memang diajarkan juga sikap bersumbangsi, sikap saling membantu. Dengan adanya kehadiran teman-teman dari relawan Sici ke tempat kita, itu membawa kembali angin segar untuk masyarakat, kembali kepada kebersamaan, kembali kepada saling membantu atau bersumbangsi. Yang lebih terasa itu ya di dunia pertanian. Itu yang lebih terasa. Mereka menghadirkan para ahli dari petani amal untuk membantu kami di Pakan ini mendampingi bagaimana menjadi petani yang berhasil. 去改善他们的生活，去教导他们的农业技术。那另外呢，一方面从他的孩子教育去做起。慈善农耕这个区块，我们实际其实是可以好好的去规划。他们的问题是在收成之后，他们没办法去做市场的行销。那这个其实我们可以借助那个实业家的力量，去把它好好的一个规划，就是说。 慈善农耕呢，也是友善的农耕，也是有机的。虽然爱家己自求多福，爱要自求多福呢，都爱多。Dalam kami umat Katolik kan banyak tokoh-tokoh para santu dan santa, seperti misalnya Santa Teresa. Itu seorang santa yang berkarya di Kalkuta, yang membantu orang-orang miskin di sana. Jadi Master itu kurang lebih figurnya seperti itu, karena sifat-sifat kebaikannya nampak nyata, bukan hanya kata-kata atau saran, tapi bisa kita terapkan, kita lakukan. Ketika kita mau memasak nasi, nah itu satu genggam dari tempat wadah yang kita untuk anak nasi itu disimpan ke tempayan kecil. Tempayan kecil itu untuk membantu keluarga kita atau saudara-saudara kita yang memerlukan bantuan kita. Nama saya Sarpen, umur 57 tahun, tinggal di Pademangan
hampir 35 tahun. Dulu juga saya takut tinggal di sini, kayaknya nggak aman gitu ya. Tapi udah kesininya alhamdulillah udah banyak perubahan. Udah banyak perubahan banget semenjak kayaknya dari yayasan udah bantu bedah rumah udah di Pademangan Barat paling banyak. Hampir 400. Dulunya kondisinya keamanannya kurang. Semenjak Seci masuk adakan kegiatan-kegiatan bedah rumah, survei kasus dan lain-lain. Menurut di pihak Polsek itu kondisi yang ada di Pademangan itu pernah menurun sampai 40%. Rumah saya yang tadinya dibedah, saya kan nggak bisa bantu duit, saya bisanya tenaga. Jadi saya yang tenaga saya lakukan buat bantu orang lain, berlipat-lipat, lipat-lipat syukur. Ya, contohnya kalau kita bantu orang dengan senang hati, dengan ikhlas, jadi orang itu juga kan senang juga. Harganya luar biasa. Tahu bulat, digoreng dadakan, 500-an. Saya sudah berjodoh dengan Seci ini, kemudian juga menjadi tunjuk jalan untuk bedah rumah. Nah, ini saya nikmati dengan penuh rasa tanggung jawab dah, dengan penuh dengan rasa happy lah gitu. Saya semenjak remaja sudah hobi dengan kegiatan kemanusiaan. Saya lihat di Seci ini memang cocok buat saya dan mungkin juga jodoh buat saya. Saya memang disitulah menikmati kehidupan saya. Yang ngajar juga kita dengan sisi sosial, anak yang mau ngaji ikut ngaji. Yang penting judulnya hidup saya ini adalah bagaimana bermanfaat untuk orang banyak gitu aja. 商人要我们这靠近左邻右舍那边这样去做，发现了这个村。我们偷偷进去那个村的时候，我们走过的话是被骂的呢。 被骂的呢，跟那个红溪河旁边以前的走进去也是被骂的呢，但是我们还是义无反顾上去做。大水灾那时候，我爸爸就非常担心，差不多60%的野家大都淹水了。石井师兄说，这个水灾好像比较大的问题哈。 是不是要不要请示上人？我爸爸说：“哎，好啊，我们就去。”全部都是商人教我们的。比如说，商人在大爱村的时候，我第一次参加自己要做的时候，他指示得很清楚，我要的什么安身，安身就是让他有居住的地方，安生活的生，我要他有生活条件，要他能够以后有工作做，要安心。 让他们里面他们的父母亲呢，能够孩子要去读书，什么都会安心。这个3个条件。第4呢，他说我要你做一个模范村。商人要我们做模范村了，这一句话，我们不得不我们自己来做。怎么样去摸索？我也是真的非常非常佩服我们的师兄师姐，他们有这样耐心陪伴他们到今天。 那不是一件很简单的事。Di Indonesia ini memang agama itu datang dari luar ya. Agama pertama kan Buddha, Hindu, kemudian
Islam, kemudian Kristen. Ada agama-agama yang lebih tua, agama-agama lokal lah katakan gitu, itu pun masih ada walaupun jumlahnya tidak besar. Semua agama itu punya hak hidup di Indonesia, harus kita lindungi. Toleransi itu secara sederhana adalah menghargai perbedaan. Menghargai itu ya menghormati, mengakui perbedaan itu sama dengan keragaman, kemajemukan, pluralitas. Itu kita harus menghormati itu. Berharap tentunya semua manusia berkembang moralitasnya. Semua orang mampu menghargai kehidupan. Ketika seseorang menghargai kehidupan, maka disitulah kedamaian dunia itu akan terwujud. Tidak hanya kita mencintai sesama jenisnya, sesama rasnya, namun cinta kasih itu mutlak untuk semua makhluk. Sunan Kudus membangun komplek masjid sini tujuannya adalah untuk sebagai pusat penyebaran ajaran Islam atau agama Islam. Nah, pertanyaannya kenapa menggunakan arsitektur Jawa atau yang mungkin lebih bermaksud dengan seperti kayak arsitektur Hindu ya, Pak? Mungkin banyak masyarakat yang beranggapan seperti itu. Ya tujuannya adalah untuk menarik simpati masyarakat Hindu ataupun yang Buddha untuk masuk ke agama Islam. Itulah kalau kita amati kenapa mereka tidak pernah terjadi gesekan seperti itu, karena masyarakat Kudus masih memegang teguh ajaran dari Sunan Kudus, bagaimana caranya mereka untuk hidup berdampingan dengan masyarakat yang berbeda keyakinan. Karena saya dekat dengan candi, itulah yang menjadi saya semangat untuk saya dan generasi dan anak cucu saya supaya teruskan. Saya ini kan mempelajari semua agama, tapi ternyata setelah saya pelajari sebetulnya sama kok. Maka saya bisa menghormati lain orang, saya bisa mempelajari dan menghormati agama orang lain. Itulah satu-satunya firman yang kita dapat. Islam misalkan lebih bagus, Hindu, Buddha, dan Katolik, itu semua firman.世界姻缘是发放大米的姻缘，你要有接触，也有互动，才是会有感情，才是不会有一种那种隔阂，或者是一种好像说误解。Di sebelah dapur ada gudang lagi kecil. Kami tidak punya sumber daya apa-apa, jadi kami tidak punya santri yang bisa bayar SPP. Mereka rata-rata semuanya gratis karena mereka rata-rata anak yatim, yatim piatu, dan anak-anak yang dari orang tua yang bercerai, terus tidak mau mereka diurus lagi anak-anaknya, atau anak-anak yang di-abandon, dibuang, ditinggalkan oleh orang tua. Jadi kami nggak punya sumber daya SPP ini itu, dan tidak ada orang yang percaya untuk menyumbangkan kepada kami. Bagi saya yang memang benar-benar membantu kami itu Yayasan Buddha Suci, terutama untuk pengobatan. Kan Yayasan Buddha Suci selalu tiap 6 bulan datang, bawa dokter, bawa dentist, bawa perawat untuk diperiksa anak-anak kami. Ibu Umi Wahida， 她真的是非常的用心在这个区块。那她也会跟我说，她非常的辛苦带动这些孩子。那我们会鼓励她说，我们的上人也是非常的辛苦。那给孩子们从那个静思里面去学习到一些爱跟善的力量。Saya selalu berdoa kepada Allah karena tanpa bantuan dari Allah, I cannot do this.
always say at the end of the day, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tiada kekuatan kecuali dari Allah. Kerana saya hanya as a mediator, orang yang dikasih amanah untuk mengurus anak-anak ini. Masa depan mereka semua ada di tangan kami, dari pengurus saya dan juga anak-anak saya. Dan saya yakin ketika anak-anak ini bisa kita didik dengan baik, dengan penuh cinta kasih seperti semboyannya Yayasan Buddha Seci, insya Allah mereka akan menjadi orang dewasa yang penuh cinta kasih, yang akan menjaga, yang akan menjadi khalifah di muka bumi ini. Berarti menjadi pemimpin yang insya Allah yang fatonah, yang pintar, yang amanah, yang apa-apa yang diberikan kepada mereka, mereka tanggung jawab, mereka akan jalankan dengan baik, sebaik-baiknya, yang sidik, yang jujur, yang adil, dan insya Allah mereka akan menjadi contoh. Itu yang namanya tabligh. Dan saya berharap ini akan menjadi contoh model untuk semua organisasi di Indonesia. Semuanya, mau Buddha, mau Hindu, mau Kristen, mau Catholic, mau Muslim, kita bisa kerjasama. Agamamu, agamamu, agamaku, agamaku. Tapi we can work hard. Apa itu cinta kasih, apa itu perdamaian, apa itu toleransi, itu semua didapatkan dari pendidikan, dari ilmu pengetahuan. Kita banyak cara, kita bisa dengan bercerita atau sejarah ini. Untuk membangun masyarakat yang adil, sejahtera, makmur, cukup sandang pangan papan, dan solid bersaudara. Udah. Itu kan cuma satu rumah beda kamar itu aja. Satu rumah beda kamar, ada kamar Islam, kamar Kristen, kamar Buddha, kamar Hindu. Ya beda, nggak sama. Tapi dalam perbedaan itu kita bersaudara. 这样人生的宗旨跟我们终生的教义，在宗教里面呢是学不完的。宗旨呢是正确，只要你们信仰的宗教正确，方向正确，都会导引了我们在人生道上不会脱轨掉。公主、基督都有博爱，回教呢有仁爱，那我们佛法实际有大爱。不管什么爱啦，共同合起来，这是纯真。我们一心一志，为天下苦难众生而付出，这是我们的宗教理念。 跟上人讲说，上人可不可以请常住师父到印尼来？那因为每一个道场都有师父，只有我们道场没有师父，所以上人就跟我开示真空妙有。上人说，你不要执着，就是你们好好的去做，你只要用诚心的去接引
其实那时候我抓住的就是说，你不要去执着，那是觉得说很多事情就像人讲的，你要心诚啊。最让我感动是上人说，你们这些台湾太太到印尼，你们要回馈印尼，头顶印尼的天，脚踏印尼的回顶，要回馈印尼。我那个时候就想，哎呦，上人没有叫我们捐台湾呢，就这个把我感动了。98年5月嘛，那时候第一次见到上人，马上皈依哦，就先问爸爸嘛啊。有人问上人说，哎，这个千手观音到底是什么意思？这个上人说，哎，这个就是观音是慈悲嘛，对不对？那伸出1000个手来帮忙，那你们500个人就是有1000个手了，这个还是能够人间菩萨。我自己呢，也是因为1年多了没有见到上人，从窗口看到上人起立，从椅子上起立要去迎接我们。那进去的时候，上人第一句话跟黄伯伯说：“黄老居士，我很感恩你，你很照顾文玉，你很疼他。”上人讲的时候，我老板也吓了一跳，他就说：“哪里，他很乖。”他说：“我一听上人说这样，我傻了，眼泪就哗啦哗啦掉下来。我才知道，原来在上人心里有我。可是上人也教导我要感恩黄伯伯，所以他们在谈什么，我就没有听到了，我就在那边自己哭，在那边自己哭，想到自己那时候上班16年。我从来没有一天感恩黄伯伯，我天天想的是，我薪水怎么那么少啊？我工作时间怎么那么长？可是当上人一说要感恩黄伯伯的时候，我觉得上人是代表我父母，感恩他。真的，我想一想，我所有的一切是他给的，就是上人一句话这样子。大概4年前一次的董事会，那个时候因为在准备这个工作报告的时候，也许我们用的精神太多，压力太大，我甚至喉咙有点发痛，病了。那一天还是带着非常沙哑的声音。坐下来以后，你知道吗？阿言师兄告诉我，这一杯茶是上人特地吩咐师父们做来给你的。他说你喉咙发炎，他的这个茶是特地做给你的。其实我的眼泪都掉下来了。上人是这样子的，关心我们。我们去探宅，上人负担多少重？每一次上人都讲，你们出国，你们去做什么事，我都要替你们提心吊胆，我都要知道。上人是亲切这样跟他说：“你到了地方，你一定要打电话回来。”就是我认为对的事情，就是冲下去做着了，没有再想第二次了。人认为应该做就去做吧。所以每次上人说什么就好。是了，因为上人所做的呢，我认为他教导我们做的事情是应该我们能力所做得到。但是有一天上人跟我开示。所以叫你做的一切事情，师父要帮你担一半的责任。你去看老人家是这样开始的，是为什么呢？你去做这些事情，完成不完成？你不完成，我一定要帮你做完成。因为我们实际跟人家约定的事情，不可以说半途而废。所以说这样我非常感动。我就是问我说。上人啊，你什么功夫把这些全世界这么大的每一个的大老板，把他招到你当你的手下，当你的徒弟？他说我没有招他们啊，是他们自己来的。几万人的，这个是比较方便，不要我们这比较幸运，可以自己见到上人。那下一代根本没有机会，让上人的精神把它稳定下来。做一个基础，以后下一代跟下一代就用上人的精神，怎么去把这个精神再发挥。
心是很重要的。我从听一点都听不懂上人开示，一次不够的，我要几次，一次听，一次去思考。因为我们是反复啊，大部分就是听过了都没有用心。我是觉得用心就是尊重，用心也是一个精进。偶尔如果我感觉到我自己失败了，或者是感觉到很辛苦的时候，我开看来看，我会感觉到上人在告诉我们，不要失去信心，你继续努力，你继续做下去，失败没有什么问题，你继续做下去。他是我们的导师吧，也可以说我们的再生父母。上人每天早上3点就起床，他天天做一样的事情，啊，他每天做的事情都是有规矩做的事情。如我们平常人的话来讲啊，他是很单调的生活，那么很单调的工作呀。而且你们每个徒弟都是很严肃的。那么我给他一个轻松的，就算5分钟笑一下，啊，也不会过分嘛。自己演得太好，不好意思。真的是太好了哈，可爱哈。We are all citizens of this world, so we need to contribute and work together to solve these global issues. 那以后世界就更复杂，世界的想法、精神，大概对以后的社会有一份很大的贡献。我们现在岁数也不小了，所以一定想得比较远一点。印尼的政变就是1965年的9月份学校关闭。我们这一代人在教育方面实在是一大悲剧。其实我一路上走过来不是很平坦的，我是打工出身，是我应该很感恩了哈，因为我经历了各种各样。有的人当主妇没有机会上班，我有机会上班。我有机会碰到慈济，对不对？我这样样都找到了。在慈济的家里面，你好好的进行你自己的人生的修养。我如果感觉到今天没有我进到慈济，也许我还在醉生梦死。我们的飞机就是净化人心嘛，每一个委员就是一定要有这个使命感，就把自己先调好，才能够影响别人。上人讲的拔苦与乐，我们怎么去帮助别人，给人家一个平安和乐。其实我们是在无形中呢，就是上人讲的经就是道，那你其实我们是在行经行道，不是说在佛堂里的共修而已，而是一个实践者。我很在乎人文啦，其实我觉得最重要是人文。分别一个慈济跟不是慈济的慈善机构，就是在人文。我在做慈济的当中，我树立一个榜样。你的父亲是在做慈善的事，你的父亲是慈济人，
我父亲还没往生之前，他跟我说一句话：我什么都没有留给你，但是我只留一个名义。就是这句话。原来自己怎么样学会放下，是不是？当然这2个字也是很简单，看起来放下2个字，其实也不简单，也是学会感恩、尊重、爱。你讲你的人生就会快乐吧。上人，你把《法华经》铺在地上了，你们去了解这些上人的开示的所有东西，都是从经文上过来的。Our purpose in life, I believe is first, of course, you have to pay your karma. Second, as much as possible, using this lifetime, you create good karma, with relation to others, with the relations to the earth, with relation to all the universe. And third, of course, we need to learn something. We need to improve on our wisdom life, because don't go empty-handed. Don't go after this life and you don't learn anything. Then it's a pity, I think. 我相信人总是有这个像我们手指一样嘛，有长有短。那我们如果觉得我们是比较有力的手指，那就要发挥它的潜能。像上人说的，做就对了，不要问太多。只要在人生我们每天的做法能够去体会到，而且去执行这个简单的佛法教导，所谓的人间佛法嘛，我们人所能够了解的，那我们就照我们的这个去做而且坚定的去做，这个就是应该是非常非常足够了哈。你一定要变成更好的人，更有用的人。你好好利用你的生命，这个才是佛法。走路要轻，怕地会痛。我觉得，商人很不得了。我觉得，大爱的人嘛，真的，若不是大慈大悲大勇，谁敢拥抱长生？